Tunggu ya, Bo. Belum. Ya, ready. Hai teman-teman, sekarang kita kembali lagi bermain yang namanya Squishy. Sekarang aku beli yang cupcake. Lembut. Kalau aku slownya apa ya? Cepat. Kalau teman-teman pasti lambat kan? Harumnya harum. Harum apa tuh namanya, harum es krim. Coba teman-teman, ya kan? Aku pengen cium lagi Sekarang kita akan memencet bahan-bahan di belakangnya. Pertama es krim cherry, anggur, dan stroberi. Matanya juga, dan mulut. Oke, mau tahu linknya di mana? Linknya di Ciputra. Ciri-ciri tokonya seperti toko es krim berwarna pink. Oke, besok kita akan kembali lagi bermain Squishy. Bye bye teman-teman di rumah.